Hola, ¿y tú quién eres? ¿Llevas todo el día aquí? Sí, metida en la nevera. ¿Y pero cómo has llegado? ¿Cómo has entrado? Ah, sí, que te gusta el frío. ¿Y por qué te ríes? Pues no entiendo. Ah, que te quieres quedar ahí. Bueno, pues nada, quédate ahí. Chao.